Агат хъия, агат хъия хайи чилив, вирни я ватан. Хкаж хъия на парудал аватай са къван. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, лезги къилихни кьуьл хуьх, лезгияр. Россия зи мани я, накьни, къени, пакани, ватан яз ам кӀани я, адан гьар са чкани. Тарикатдин цуьк акъудай чӀавариз, Мегьамед ал-Ярагъиди акъудна вун цавариз, къуват гузвай гьар са лекьрен лувариз, вун зи чан я, зи ватан я, Дагъустан. Яшамиш хьухь вун, зи азиз район, ви далудихъ чун дагълар я кьакьан. Мубаракрай ваз тарихдин йисар, чунни язва ви эбеди картар. Зи къудратлу, зи девлетар, виш йисарин Сулейманан я макан. Чи умудар вун паталди я чӀехи, чи къастарни гьулдандивай я кӀеви. Ван, ватан, чил хуьдайвал, лезги къилих кьуьл хуьдайвал, рикӀел хкин лекьерин кӀвал, мецел хкин лекьерин чӀал. Экуь бахтарин, нурарин ватан, дустариз ачух варарин район. Сулейманани Меликан Куьре, Ярагъидини Давудан жуьре хуьн патал, ша буюр, тамаш чи кӀвале. Райондиз са шумуд йисара Чубан Капуха, филологиядин илимрин кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова регьбервал гузва. Ада чи районда дуствал, ислягьвал гузва. Райондин тӀвар виник акъудна, баркалладин пайдах кӀанзава. Зи кьилин дамах, зи асул бине, зи хушбахт райондиз СтӀал Сулейманан тӀварунин дуьшуьшдин кар хьанач. Вири дуьньядихъ машгьур тир Дагъустандин халкьдин шаир, 20 асирдин кӀвале СтӀал Сулейман баркаллу рухвайрикай сад я. Ам и гьуьрметдин тӀварцӀиз гьакӀни сагъвилелди лайихлу хьана. 1579 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар ЦӀуькӀуьрди ганвай Сулейманан тӀвар, район, рухвайрини ви рушари абурнавай, вун чешнедин кар, район. Зи СтӀал Сулейманан район арифдаррин макан я, ви рухвайри абур гъайи ватан я вун зи. Алкьвадаран Хасан-эфенди, Гьажи Давуд, чи Муьшкуьрни Мегьамед ал-Ярагъи, чи бубайрин тушни иви. Зи хайи районда тамашиз лайих чкаяр гзаф ава. Адан тӀебиат, дагълар, вацӀар, чуьллер вири зи хазина я. СтӀал Сулейманан музей, Алкьвадар Гьасан-эфендидин музей, 19 лагьай асирдин мискӀин вини СтӀалдал, дяведин имарат МуьцӀуьрин хуьре. Санаторий Куьлитар гьар са цӀалдин дарман я, Дагъустандин вири районрай сагъламвал хуьн патал чи райондиз гзаф мана къвезва. Бес чилин гьамга Рычал ятӀа, вири дуьньядиз машгьур Рычал. Халкь яшамиш жеда, чӀални адетар амай кьван. Зи СтӀал Сулейманан районда дидед чӀалал рахун адет я. Лезги чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Зи хайи район, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин агь. Персерин, гьам индусрин, эрмени, итӀарар мадни урусрин вири гафар цӀурурна, чун сагъ ама лезги чилел, кьил тик яз исятдани ама. Баркалла, дем таж алай зи муг, зи чил, зи хайи район. Тарих къизилдин тӀварарин ватан, баркалла рухвайрин, рушарин макан. Сулейманан паб, чешнедин район, хуьн патал кӀвачел къарагъ, зи лезги халкь.